ඊශ්‍රායලට පහර දීමේදී ඉරානයේ සන්නද්ධ හමුදාවන්ගේ විශිෂ්ට කාර්යය නායක අප්‍රශංසා කරයි. ඉස්ලාමීය විප්ලවයේ නායක ආයතුල්ලා සෙයිද් අලි කාමේනි ටෙල් අවිව් ප්‍රදේශයට මිසයිල් ප්‍රහාරයක් දියත් කිරීමේ සන්නද්ධ හමුදාවන්ගේ විශිෂ්ට ක්‍රියාව ප්‍රශංසා කර ඇත්තේ එය සම්පූර්ණයෙන්ම නීත්‍යානුකූල සහ ආත්මාරක්ෂා සඳහා වන බවයි. මධ්‍යම ටෙහරානයේ ඉමාම් කොමෙයිනි මහා පල්ලියට රැස්ව සිටි බැතිමතුන් විශාල පිරිසකට සතිපතා සිකුරාදා යාඥාවේදී ආයතුල්ලා කාමේනි ප්‍රසිද්ධ දේශනයක් පැවැත්වීය. අපගේ සන්නද්ධ හමුදාවන්ගේ විශිෂ්ට කාර්ය සම්පූර්ණයෙන්ම නීත්‍යානුකූල සහ යුක්තියුක්ත වේ. අපේ සන්නද්ධ හමුදාවන් කළේ වෘකයක් වෙන පාලනය සහ ඇමරිකාවේ වියරු අපරාධ සම්බන්ධයෙන් කොල්ල කන සියලුසවදී පාලනයට අවම දඬුවමක් ලබා දීම පමණකයි ඔහු ප්‍රකාශ කළේය. ආයතුල්ලා කාමේනි මේ සම්බන්ධයෙන් ඉස්ලාමීය ජනරජයට කුමන යුතුයකමක් තිබුණත් ඒ ශක්තියෙන් හා ධෛර්යයෙන් යුතුව ඉටු කරන ඇතැයි පැවසීය. කාර්ය ඉටු කිරීමේදී අපි ප්‍රමාද කරන්නේවත් ඉක්මන් නොවන්නේවත් නොමැතිව සිහියෙන් සිටමුයි නායකයා ප්‍රකාශ කළේය. තාර්කික සහ සාධාරණ දේ කුමක්ද සහ දේශපාලන හා මිලිටරි තීරණ ගන්නන්ගේ මතය අවශ්‍ය නම් ඒ සිදු කළ ආකාරයටම අනාගතයේදී සිදු කරන ඇත යනුවෙන් ඔහු වැඩිදුරටත් පැවසීය. ටෙහෙරානයේ යාඥා පැවැත්වුණේ බෙයිරෝට්හි ඊශ්‍රායල් හමුදා ප්‍රහාරයකින් ඝාතනය වූ හිස්බුල්ලා නායක සෙයිද් හසන් නස්රල්ලා අනුස්මරණ උත්සවයකින් අනතුරුවය. ත්‍රස්ත විරෝධී අනදෙන නිලධාරී බ්‍රිගේඩියර් ජෙනරල් ශාහිද් කාසිම් සුලයිමානි දීපදු ප්‍රහාරයකට ප්‍රතිචාර වශයෙන් ඉරානයේ ඉරාකයේ එක්සත් ජනපද හමුදා කඳවුරකට මිසයිල් ප්‍රහාර එල්ල කිරීමෙන් පසු ආයතුල්ලා කාමේනි අවසන් වරට සිකුරාදා යාඥා මෙහෙයුවේ 2020 ජනවාරි මාසයේදීය. ආයතුල්ලා කාමේනි නස්රල්ලා විස්තර කළේ මගේ සහෝදරයා, මගේ ආදරණීය මිතුරා සහ මගේ ආඩම්බරය ඉස්ලාමීය ලෝකයේ ආදරණීය මුහුණ සහ කලාපයේ ජාතීන්ගේ චතුර කණ්ඩහඬ ලෙබනනේ දිදුලන ආභරණය ලෙසයි. ටෙහෙරානයේ සිකුරාදා යාඥාවේදී ශහීද් හසන් නස්රල්ලාට ප්‍රණාමය පුද කිරීම සහ සියලු දෙනාට දැනුම් දීමක් අවශ්‍ය බව මට හැඟුණි යනුවෙන් නායකයා පැවසීය. මෙම දේශනාවේ ප්‍රේක්ෂකයන් මුළු ඉස්ලාමීය ලෝකයේම වන නමුත් ඒ විශේෂයෙන් ආමන්ත්‍රණය කර ඇත්තේ ලෙබනන සහ පලස්තීන යන ආදරණීය ජාතීන් දෙකටය. ආදරණීය සෙයිද් නස්රල්ලාගේ දිවි පිදීම ගැන අපි සෑම ශෝකයට පත්වෙමු. මේ විශාල පාඩුවක් වන අතර අපි දැඩි ලෙස ශෝකයට පත්වෙමු. නමුත් අපගේ වැළපීම යනු මානසික අවපීඩනය, පීඩාව සහ බලාපොරොත්තු සුන්වීම නොවේ. ඒ ප්‍රාණ පරිත්‍යාගයන්ගේ උදාරත්වය සිහි කිරීමකි. හරියට ඉස්ලාමය වෙනුවෙන් තම ජීවිතය කැප කළ හුසයින් ඉබ්න් අලිතුමානන් වෙනුවෙන් ශෝක වනවා වාගේය. ඒ ප්‍රබෝධමත් උපදේශාත්මක අභිප්‍රේණයක් සහ බලාපොරොත්තු සහගත වැළපීමකි. ඉස්ලාමීය රාජ්‍යයන් තුළ නොයෙකුත් උපක්‍රම යොදා ගනිමින් බෙදීමේ සහ ජයගැනීමේ ප්‍රතිපත්තිය තාමත් අනුගමනය කරන ලෝකයේ උඩඟ බලවතුන්ට සහ අපරාධකරුවන්ට එරෙහිව එක්සත් වන ලෙස නායකයා මුස්ලිම්වරුන්ගෙන් ඉල්ලා සිටියේය. ශුද්ධ වූ අල් කුර්ආනයේ ප්‍රතිපත්තිය වන්නේ මුස්ලිම් ජාතීන් සහ කණ්ඩායම් සහයෝගීතාව තිබිය යුතු බවත් ඔබට මෙම සහයෝගීතාව ඇතනම් දිව්‍යමය ප්‍රඥාව ඔබට සහාය වන අතර ඔබ සියලු බාධක ජයගෙන සියලු සතුරන් ජය ගන්නා බවත්ය. ඉස්ලාමීය සමාජ සංවිධානය සතුරන්ගේ කුමන්ත්‍රණ පරාජය කිරීමට කාලය පැමිණි ඇතැයි නායකයා අවධාරණය කළේය. ඉරාන ජාතියේ, පලස්තීන ජාතියේ, ලෙබනන් ජාතියේ, ඉරාක ජාතියේ, ඊජිප්තු ජාතියේ, සිරියානු ජාතියේ සහ යෙමන ජාතියේ සතුරා එකම එක සතුරකි. Leader hails brilliant work of Iran's armed forces in striking Israel. Leader of the Islamic Revolution, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei has hailed the brilliant work of Iranian armed forces in launching a missile strike on the Tel Aviv area, saying it was completely legal and legitimate. Ayatollah Khamenei delivered a public sermon at the weekly Friday prayer to a huge number of worshippers gathered at the Imam Khomeini Grand Mosalla mosque in central Tehran. He said the brilliant work of our armed forces was completely legal and legitimate.
what our armed forces did was the least punishment for the usurping Zionist regime over the astonishing crimes of this wolf-like regime and rabid dog of America. Ayatollah Khamenei said, whatever duty the Islamic Republic has in this regard, it will fulfill with strength and fortitude. We will neither delay nor hurry in carrying out this task. What is logical and reasonable and the opinion of the political and military decision makers will be done in the future if necessary, just like it was done. The prayer in Tehran followed a commemoration ceremony for Hezbollah leader Seyyed Hassan Nasrallah, who was assassinated in an Israeli airstrike in Beirut. Ayatollah Khamenei last led Friday prayers in January 2020 after Iran fired missiles at a US army base in Iraq in response to a strike that martyred anti-terror commander Brigadier General Shahid Qasem Soleimani. Ayatollah Khamenei described Nasrallah as my brother, my dear and my pride, the beloved face of the Islamic world and the eloquent voice of the nations of the region and the shining jewel of Lebanon. The leader said, I felt it necessary to pay tribute to Syed Hassan Nasrallah in the Friday prayer in Tehran and do convey some notifications to everyone. The audience of this sermon is the whole Islamic world, but it is specially addressed to the dear nations of Lebanon and Palestine. We are all saddened and mournful for the martyrdom of dear Seyyed. This is a great loss and we are deeply saddened, but our mourning does not mean depression, distress and despair. The leader said it is a kind of mourning for the master of martyrs, Hussein ibn Ali alayhi salam. It is enlivening, instructive, motivating and hopeful. The leader called on Muslims to unite against the world's arrogant powers and transgressors who are still following their policy of divide and conquer with all kinds of tricks in the Islamic states. The policy of the Holy Quran is that Muslim nations and groups should have solidarity, and if you have this solidarity, divine wisdom will support you and you will overcome all obstacles and win over all enemies. The leader said the time has come for the Islamic Ummah to overcome the plots of the enemies. The enemy of the Iranian nation is the same enemy of the Palestinian nation, the Lebanese nation, the Iraqi nation, the Egyptian nation, the Syrian nation, and the Yemeni nation. The enemy is one. Thank you for joining us.